Wari asi matam amagi miya kaubi sahi mayai chalabi nupi amakhakini. Miya hana Delhi da thabak tawduna lerambadagi handagase Manipurda tholaga laibani. Miyana bem nupido amusu mukhangdo metlaga akoibada langtaknana yengi. Amusu khongthangdu launa thangduna mangdu uriba garden adu tamna chatli. Ure mangda masana tumina tasinduna phamlibado. Madu uba matamda miya pakhatna masabu kauraga sensile. Miyana bem mamagi khonjendu tabada phamlambadu fuk haugalai aduga tungda onthorakli. Bem mama uba matamda masada fauramba akibadu khara makhaidi phajai. Bem su mamabu kanna kauduna sensile. Bem na ima. Bem mamabu chetna konsile. Miyasu masabu chetna konsenbi. Bem mamada habitang yang khalakli aduga kapli asumna harakli. Bem ima ai kiye ima ai kauthopa ngamdiye haukiba wariduna aibu yamna wahale ima. Miya masabu asumna thamjimbirakli. Miyana bem ima laisidi hojikti madu pumbadu nangbu kautholone haukrene matamdo. Bem na ima ai kautoknaba yamna hotnaye ado ai amukti ai ngamdiye ima. Miyana kaisu khanjiluranuse madu pumba haukre ningsingnaba hotnarano kautokpa tamlo. Asi haraga masagi makokta nungsina nandabi aduga amukso Miyana imungda changlasi bem ngehak potharo lao ngasaisu imaga chatlubagi waramani. Bem na hoi ima. Asumna mama masa anido imungda punna samminarakli. Miya masabu magi room tamna pusinbiraktuna phamungda tapna hibalaba matung thorokli. Aduga kitchenda mapurabana halakpada sanaba haiduna kari no khara semli. Miya asum semlambadagi haukraba thawdo ama mimangda mami sami oina tapna urakli. 2005 Address Delhi Airport. Miya departures loans adugi thariba phamam singduda piklibi chahi ama makhaimukta haribi masanopi bembo pamduna yengkiba make amada yengduna milu anidana birangna thumatuna famli. Aduga magi haukraba thawdokkhrabasu mimangda sangsang urakli. Miyana ayuki sak ising toklaba matung thabai ingkhang pumba lusilamlaga magi kada changlapani. Adubu miya ko lakpagi tarakliba khonjenduna khongthangdu khajik yangkhatli. Aduga phamungda leiriba phondu ta paikhatuna yengi. Mama oirambaduda haifet nope tawna koldu phatlauna paikhatli. Miya harauna ima. Sunita masagi khonjen tabaga hena wadi karisu harakta hauna kaplakli. Miya mamagi matawduda harauramba maitungdu sat onki. Aduga pakhatna mamabu kauri. Miyana ima se kadawrage ima kaigino imana kaplise. Sunita handakti khonjendu isisina kapli harakli. Sunitana napado aikhoi mambu thadhoktuna chakhrene. Miya mamana harakliba wahaiduda masa pumba tujungki. Mahakti ngasi mamana phone tawraklibase masa oibi mahakki mapok numiki yaifa thousand pirakadori haina ningjakhibani. Adubu mahak khangaudana harakliba paoduna amung masado gyan tajadre. Ngarangdani mahakki mapaga fonda harauna nomi wari sakhibado kaisumda tawkhidaba mapana ngasi thajadrana leitre tabada masado thajadana amukso mamada tapna hangjari. Miyana ima phaba kaidorage ima. Sunita kapna ngasi se ayu haugalamaga sanung thaklaba matung
Wari watai ngahak sanaramlaga masado inu nungaite phangda ngahakte hebluge haina sangkhibani imasu ngahak pothazarasanu awangi nane bisa oida amta satluge nana mana horen chakloraga oina kakthokloge haina aisu chatho ure adugadi halakpada nana masu saktu loyaduna thina ba hotnarambadu ubada aisu na pado haudoke haina sanglubane adugadi mahakti ningaidana tumlaga lerame imana kobusu takidare khomlakhidre ichana muta kaurulawo napase tumkibe yaro haina amta haru lawo imagi bema napase nangnamta hodu lao asi haraga sunita mapureba kauraga hauna kapli mia mapagi tariba pauduna masada asawa nung amana nandarapagum thokre masado khangma ngamda makhada tapna phamdarakli mia wakhal amada tauduna lerambadu masana kaplapagi khonjenduda gyan khangta tarai mia masana kaplibadu themsinaba hotnajai mia mapagi paudo hektabaga thabak chathokriba mapuraba tomthinda call tawduna waron singdu tammi adubu tomthindi office ta asawa meeting ama pangtholomdaba yadabagi ngasimak mama masa makhoi ani hana Manipurda thoklamnaba habadagi khudakta ticket kaktuna Delhi airport ta lakhibani aduga tomthina hayeng numidangi pung 5 da mo Manipurda thungagadabani asamna pung kharagi matung mia Manipurda thungladuna Imphal airport tagi piklibi masa bembemu pamduna bag masa ma yalaga sorok tamna thokle aduga arakpa gari ma phaduna mayum tamna lakle mia masado leta jade mamit ani adudagi mapisu tap tap tari bembemsu ngasidi mamage awaba wakhandu khangla male tumina aduma magi tampakta phamlaga gari du tongli somdasu sunita du mapurebagi thawai yaudraba haksangdu yengjeduna pena kapli ngasidi imungdugi meyoy khuding angang ahal haiba amata laikhidre lakliba lekagi meyoysingdusu yauna tumin tasinduna kapli asumna somlarambadagi lekagi ahal nupi amana yuhengi manakta sangsilaktuna asumna hairare ahal nupi aduna ibungo yuhen pungsi phana thengjilakle yasanglakle ne matamse nasandubu pung kyada yorokani haige yuhen kaplubagi khonjendu isisina Manipur thunglakre yoropasu yare angangduga makhoi anidani laklidusu ahal nupi aduna ihe ibungodi yoroktraba yuhena hoi ine yoroktre hari mahangna hayeng oina thunggadaba ora male masu thabakna yadra male ahal nupi aduna hoi tanza asidani miyana geta piklibi bembembo mathada chena konsinduna pamlaga changlibadu madu ubada lekagi naha amana asumna harakli naha aduna isi yore ai amuta angangse paibiruge ahal amanaso hoi asumna naha duna thokiduna bembembo mahakna pamlaga mang thaduna miyaga puna changminarakli miya changlibadu tarang amadani masindasu nason pikna asumna soli miyana phaba asumna sumsanglapana ure mapagi thawai yaudraba haksangdu miya ngasai makai phungatuna thamlamba pumba hausiktada loina phudorakle miya suma anduda phamdakhre aduga mapabu ningamda hauna kauraga kaplakli miyana phaba nasabu orauduna salabo phamana yumna da tholo haikibada nasana yakidabagi phaba ai lale phaba nasa tu ai phaba na habado ai yare ai phaba gi nakta lai phaba haugatlo phaba nasusu aina purakliye yengo nasuse chaure phaba nangmu ngasi nasagi poknumisida nasagi yafa thousand piraroidro phaba ai phaba gi khudonse ai phamdiye phaba asumna
matam khara haukhre numisigi numidangni mayamdo tumina masa masagi phamungda thawbagi pangthokadaba mathau mangam makhai pangthokpa loiduna changduna hipnakhre miyasu mamaga punna bembemga loinana hipli Sunita mamitu ushin mangamdre haukraba mapuroibana hingni matamadu ningsingduna amusu kapli miyasu bembembu tumba themli atubu mahaksu mami animak pina thomatli miya tapna mamana kaplibadu themlakli miyana ima kapatoklo pabado amu halaruye chatkre pabado pothakre nasado sumadumna kaplabadi yaruye ima asumna numisi masu haukre mathangi numini lekai miyoy kharasu paw hangba lakli miya amadi leimasu kichanda lakliba miyoshingdugi sa semli Sunita amadi ibohansu lakliba miyoshingduga koina famduna wari watai tawri ibohan miyagi lekhidraba mapagi hepopminaba manawni aduga miyagi na makhurani ngahak leraga miyasu lakliba miyoshingdugi cha puthoropa oina tholokli tomthinsu tanja sana getlomdagi changlakli miya tomthin ubada sadu miyoshingduda prapa piramaga tomthingi manakta lakli tomthin miyana changsilaklibadu ubada asumna hanglakli tomthinna bemdi karomda kanaga lehauge miyana tasauga lehobane maningda tomthinna o asumna tomthinna madi miya makoyani punna sangminarakli ibohan hafi engtoropada tomthinbu ure ibohana ibungo nangsu yorabra tomthin mangakto hafi nomi aduga pakhompirakli tomthinna hoi ibohana sango ngahak pothajaruro waramani lamsang lapagi tomthin mangakta manomlaga tumina ingna changkhre asumna asum haukibana thawbagi mathau mangam khodimak loina loisingkhre miya amadi tomthinsu hapta amamu chonaduna manipurda lei hayeng sakkane habagi numida aduni mayamdu koina famduna punna awaba nungaitaba wakhan kyabu tungoinaramlaga harau harauna sak saminari ibohan saktu sana sana miyada asumna hairakli ibohana miya kurada iromadu khajita hapu is haukre isana lombasi ichana thongba sa hinjangsu sadaba kuire lamlamna hek leinarudana miya ibohangi wahaidu nofre tawse aduga irombadu khaji amu hapi ibohan amuso tomthinda hafet yengi aduga asumna hairakli ibohana ibungo nakhoibo hayeng pung kya haikibano khurase ningsingba thoktrene khangdre ahalo silapa habase phajafam leite tomthina a khura pung 12 makhagine ibohana o tanjasida masadagi tumina charamba sanatomana marak thana asumna hairakli sanatomana adudi hayeng sak charaga chatpa yani ne sanatombasi ibohangi amata yauzaba masanupani yuhena sanatombadagi sahi amaga tha ani muktani haliba sanatomba amadi yuhen makhoi animak loina mayum pale sanatombadi sahi khara nauna mayum palma maramna masa ani shure aduga yuhengina amakhakta mangari miya mabungna haribadu nofetawna khumli miyana dayai sidagi pung 10 da thokidoine sanatomba nolaga haha is adudi yam thina yarena adudi hayeng isen chapa nangnaba nga choba ma leiruge aduga nanama thongange asumna sai sing toklaba matung miya magi kada hayeng idama awarapa yengli tomtinsu nakanda bembengo sanari Sunita tapna makhoina leiriba rumaduda changlakli miya mamana changlalibudu ubada tapna ima Sunitana gari awarapa yaurige nakhoibo miyana kashi yaudre ima Sunitana phare adudi asi haraga bembemda amu onsili Sunitana is isusidi is
Isusidi tumdrine taurise. Pungsidi mapan hele. Hai, ibema, nangidu loigidaba kyang watli. Isuse tumning lamba tarine. Imana sumbige harasu yaruido mana. Kapada amuk toiba loini. Miyana, ima loisilakle. Sunitana, ima oina loisimbirage. Nang isuse hanamta tumhallo. Asi haraga Sunita magi fijido pakhatuna sindarake honarakliba pirangsindu sasat kanau khini matagum tethokse aduga khonse ninglapna asumna harakli Sunitana napaduda lejaramlabadi isuse ubada kayada haraujaramgadaba isu uningena yam haijaramani miyadu hayen sakane habagi khara pukning nungsiba tansa oibaga tauramliba thabaktu thanamlaga mamagi manakta changsilaktuna mamabu chena konsilaga hauna kapthorakle Sunita su khanginuna thamba ngamlaktre mahaksu mapidu tapna sintharakle mama masasi amu matam kuina kainarani lapnarani khalubada punna amu kapminai maraksida amuksu mapurebagi kaina maisa amadi mapa kainabagi masaksu yauri adubu Sunita thawna pumba khomjinduna mathada pena kapsaribi masabu themjinbirakli Sunitana hai toklone nangbo isuse tumninglamani amukta hana sumbiruso aisiso hek pharakphuida mabokta isuna sawba tare Tomthin miyabu kauraga imungda sanglakli Tomthina miya Tomthingi khonjenda ngasai makhai haukiba wari kharada masado lupsanduna lerambado tapna gyan tarakli miya masado itha thakatli adubu mahak tapna phathase aduga asumna khumlakli miyana o tare ai kisanda leye Tomthinso miyagi khonjenu tarduna kisanda aduma sanglakli aduga harauna asumna harakli Tomthina bemdi ude karaida lekhre miya sarap tawna ha halapaga masanupisa hanaita hanglakani nomadasu yan hana mayoknariba aidi nomada hangbiba leite Tomthina haima masidi isalesa pharaba matamsida adubu haiba bememdubu karomda lekhige haimi miya tapna magirumda patha hobone Tomthin tapna masinda sonjai Tomthina ihe Tomthin amusu makhoda parakliba polythene amuk yengi aduga hatu asumna harakli Tomthina aidi isa unimandana isagi nungaiba pauga amata tamjidana sisu khutta dum paraga leire miyana kari pauno Tomthin nolaga hai atai natine isagi 12 ki parikha do haidue isado phasib janda yaure ene miya harauna kichanda phijing hek songi aduga amu Tomthina onsilaga miyana is nungare thabandum amta songthoke asumna ngihak lerba matung bembemso magirumdagi thola ami bembem tholakpadu ubada Tomthina mahaki nungaraba paw adu tamlami bembem masado ngasidi yamna haraukre makhoi ahumdu ngihakti punna harauna nokminai asumna makhoi mase leringai tanja asidani thongjindagi nawbido khonjen hauna mase bembemu kauraga singsilakli nawbina chese bembemdo khombaga nanghoba janate khumge khanna kathoke torama masindo thongjindagi changlaklebi nawbina hekta kanna chensinuna konsenke bembem maning khaje halli miya Tomthina madi nawbigi tungda changla hoba mangala madi memsa makhoi mari punna masa anigi mataududa nokminai mangasi bembemgidi makhurani aduga Tomthingina hek makhani amadi memsana mangangi loinabini nawbina mangana madi memsagi naitom yaujabini nawbi masibu kolibadu thadokte henadum chetna konsile aduga asumna harauna hairakli nawbina se yam harawe haiba congratulation memsadu duma ngihak yanglamnaga masabu chakhalai memsana hai nawbi yarene nangbo nasedo khara koladi nawbisu asumna khomlakli nawbina
Hoiba ima. Manganso marak phathatlaga. Mangana. Ihe, aidi isanigi matawsida nungai mankidana yenglaga leitho'uredana. Asi haraga tomthina amu onsilli. Mangana. Tasau. Aina makharomgi tolengi dukanduda satlaga se isana exam mai papagi lairubani punna saminase haidana. Tomdinsu ingangakna. Aina susomda nga asoba masu lairabani. Ho adu oragana nga duna akhoi nupising thonglaage aduga yenduna maningda majaw thagalaga thongba hobiraklo anima hekta hauna sathoklaga lore. Miyana marak thatuna harapani. Mangan miyagi waduna noklaga. Mangana hoine. Asumna mayamdo puna sak ensangdo harau harauna thongkatli. Ngahak lairaga thongba thakpa pumba loreduna saksu puna adumang harauna nokhiduna saminare. Asumna matamdi asum hokre. Hapta amagi matungni miyadu leiriba storeroom aduda changlaaga posak ama kanna thiri. Lore kadu mahakna pot adu thina bahotnabada loina sakhaire. Miyana asum thirakpana mangda uriba photo adu tapna paikhatli aduga masinda khangauda tapna asumna soli. Miyana ima ukidaba kuireko nasana. Miya tumina ngahakti photo adu yengi milu ani adudagi birangsu tapna sinthaba haurakle. Miya asum tumina yelambadagi haukraba wari khara tamna nishinglakli. Thawbana lekhidraba chahi ahumgi matungni miya masado lambini kawkhre. Bembembu pamna kanna seli. Mamai mamitusu kappagi ipompomle. Selibadu makhongdusu sokkibagi setli masamanadusu ifa phare. Mahak tariba pawduna angawbe habadu ore. Thazadaba pawni kananabu thazagani. Mahaki yumgi miyoy khuding yum manungda thori yanduna leramle harabada. Ine ho ine. Sumangduda leplaga ine haina kauribasi chuni tabuni. Nupado adumna kauramlaga haifet amu akoibudu yengi aduga masindasu tapna asumna soli. Nupaduna kanamata leitaba zatla asi haraga wakhandamu asumna khalli. Laibabudi malisya maningdaga loina lekhraba zatlane thongsisu launa hangdolini tawrise. Nupado amusu mangakto haifet chaptharaga yengi adubu nupado kanasu leiba ude. Nupado amu masinda tapna asumna haijai. Amutanga kaurage aduga tadrabadi haife imungda changsilaga yenglage. Mide dumak yamna leiba imungnine. Manamsisu onthokna namthikre. Apu masagi manambu mali. Sasanga anakpada siba yaura zatla. Asumna nupado amusu kaurakli. Nupaduna ine khura ho ine. Kanasu khumlakte. Changsilage hana changdaba imungsi natabasibu. Asi haraduna nupado mangona kakhatpa hawi. Adubu mangondo hek kakhatpaga ngasai makhai namlamba manamdo hena hensilapagum tawri. Nupado mamaidu khasik suktoi aduga manatondo makhut namana mesili amadi nama mana thongdo khasik inthoklaga changba hawi. Adubu mahana imungda makhongda hek kanjinba hawbaga imung adugi manungda maikhuna posak ama phaba hek mayek singna uba phangde. Nupado mataw asida asumna khalli karinone makhoi imungi mi singsina tawrisibo kawbasu kanamta khomlakte. Aduga imungsida ingtamta oirasu maibu kanana sumaina tiknage natte makhoi singdubu mitbu pangma ngamlibraba loina wandaraga lerambra khangpoteda. Asumna nupado nofet tawi. Nupado ngana changlakli. Mahak asum changlapana sofa kaadu yoba matamdadi maikhusindu amata lekhidre. Nupado maikhusindu leitrabada makhangdo makhut animana metlaga makhada haife yengdaduna sor hondhoksei. Adubu nupado khangaude masado khangpre khangi mami mana chapchap yungi masa pumadusu khangaude maningda phraklauna chongthokki aduga masindasu khanglau lauki. Nupaduna hoima
नुपादो मांगदो उरिबसिंदुना मसादो अकीबा अमसु फावरकली हुमांसु तप तप तारकली मखोंदुसु कीबना थकतक निंपा हवे नुपादो मचिंदा अमुसु तपना सुना सोली नुपादुना इने नुपादुगी हेक ममांगदा सुनीता इबोहन युहेन लेमा सनातोंबा पुनमना सिंगबा युमसिगी मियोय खुदिंग अहंदगी हौरगा पिकलिबा आंगांसिंग फावबो यावना नक्समदा थौरी यानुना सिरगा लेबा उरे नुपादो सक्सिनबसु ngamda हंदोकबसु ngamda न्याहाक्ति ज्ञान मांगना लेपखिबा खोंफम अदुदा तरंग अमदा लेपलगा लै अदुबु नुपादो न्याहाक अदुना लेपलनगा ज्ञान लाक्तुना सुमालोमदा प्रभा सेंथोरकली नुपादो सुमांग यौबगा सो साउनो साउनो होली न्याहाक्ति मखुट अनिदुना क्रूदा सौरगा लेपी अमुसु नुपादो असुमना हाइजरी नुपा अदुना अइबो हौजिक कइनो तौदुसिबो मसासिंदुसु लोइना पुंबा हौरे कुइना लेथरलबदी अमता यारोय अवांगी युमसिदा हाना हेक्ता हारगे अदुगा पुलिसदसु पाव अमतंग हाइख्रगे असुमना नुपा अदुना सुनीता होइगी अकोइबदा थंगना लेरिबा युमसिंदुगी मियोसिंदा हारमी अमदी मखोइ म्यामसिंग तानरगा पुलिसदसु पाव अदु हाइख्रे मियाबु खंगबा मियोसिंगनसु मियादा पाव अदु तंख्रे मिया हंदक्सी मने मसांगमदे पाव ताबदगी तोमथिना दिल्लीदा लेउरगा महाना मणिपुरदा थोलक्तुना लेबनी मिया पाव अदु ताबदगी मनेमदा हारमलगा युमदगी थोलखिबनी मिया मसादो सोक्थाबा अवाबा मसा खंखिद्रे अंगाविगा पांखा ओरे लंबीदे चलिबा मियोसिंदुसु माबु उरगा मुन्ना येंगनबसु यावरी खरा अमदी अंगाविनी हाइबिबसु यावरी अदुबु मियामना हाइनरिबा ngangnaribadu masada amta sangkhijre मिया मपामलमदा यौरबदी हाइना अरापा गाड़ी अमदा लाक्ली मियागी मतौ अदुदा गाड़ी थौरिबा नुपा अदुना असुमना हंबिरकली नुपा अदुना इबेमा कैदौबो यावबगीने नंगबो नंगी फिबमसिबो मिया नुपा अदुना हंलिबदु खुंबा ngamdre मदुगी mahut हेने हेने दुम हौना कपथौरकली नुपा अदुदी मियागी मतौदुना पाखलकली नुपादो अमुसु असुमना हाइजरकली हाय इबेमा कैदौरगे नंग खुरादा नंगी नुंगाइतबदो हायुने मिया खोंजेनिकना इमा तासाउ मिया वासु मखा समदबा ngamdre हिक लाउना कपलगा अदुम लैथोख्रे नुपादो मियागी मतौदुदा हंगलुबदा यारो खंगमना तुमिना गाड़ी दु थौख्रे मिया अदुमक गाड़ी मनुंग अदुदा कपली मिया असुमना लाकपना मयुम यौरे खोंगलैथुना गाड़ी अदुदगी कुमथै अदुगा युम मनुंग सेंसिनखि नुपादो मियागी मतौदुदा तिंगक तिंगक यंहौरी नुपादो असुम यंगलंबदगी मियाना चंख्रिबा इमुंग अदुदा मी यामना तिनबा उबा अदुदा महाक गाड़ीदगी तमना कुमथरगा मियामसिंदुगी मरक्ता चंगसिलगा हंगली अदुबु नुपादुसु मियाना कपलिबगी मरम खंगलबदा यामना नुंगाइरमदे सोमदसु मिया बेमबेमबु मखोइगी मथंगना लेबा नुपी अमदा सिनारमलगा सुनीता होइगी असिबा हक्सांग लेरिबा कादुदा कन्ना सेंसिलकली मिया थंगलम खोंथांदु चपलेखि उरिबा सक्तम फिबम अदुदा अकिबा मसकनी उरिबदो लेरमलिबा फिबमसिंदु उबदा मियोय खरदी येंबा ngamda थोंनाख्रे अदुबु मियादी मसादो मसी लेंखिजे महाक ngakpana खमथेंगले सुनीता इबोहन युहेन मखोई मसासिंदु येंबा मतमदा फिबम ताद्रे मम्मीसिंदुसु सफुमु लाउना पांथोकली मसासिंग अदुसु कनागुमना तमथीना फुखिबा पोटनाखिबगी मम्मीसु तारी मियागी मतौ अदु खंगमना लेकाइगी अहन नुपी अमना असुमना हाइरकली अहन नुपी अदुना इबेमा मिया कौरिबदु तादे नुपीदु अमुसु मियागी मसानोमदुना कौरकली अहन नुपी अदुना इबेमा मिया मसादो खंब्रे खंगी मसादो ngakna नुपी अदुदा येंगलकली अदुगा असुमना हाइरकली मियाना इदोमसा कइनो अइनो उरिसिबो ngasi
Mia asi haramlaga masado gyan mangkhre. Aduga masado leimaida tapna haidarakli. Miyagi mataw aduda mananangna leiramba miyuisingduna sensinduna gyan laknaba hotnari. Asumna ngihak leiraba matung miyasu leiriba miyuisingduna kanna hotnabadagi gyan lakle. Pulisingsu mafam aduda yausilaktuna kupna yengli. Pulisingdugi maraktagi Miya hoina leiriba mafam adugi manakta sangsilalaga asumna hanglatli. Pulis nupa amana ine hoi isi hoisingda wahang amta hangzage. Nupi amana hangbiyo ibungo yani. Pulis to amukso ine pibam singsibu kanana hana khanglapage. Nupi aduna ibungo asida mangongi dari asida mokhang metlaga lepliba puri asang mama sulipase asina hana ubane. Pulis taduna ine yam nungaijare adudi. Asumna pulis to nupi adugi manakta saksinduna wahang kaya amso hanglami. Amukso miyaga loinana lakliba pulis singduga oithokpa yaba yahadaba wari kaya ama thaudoksigi matangda kopna nainari. Adubu amukso pulis khara amanadi siriba misi adugi maongduna susaini habasu yauri. Miyadi pulis kangbu kharana susaini habadu yaningnamde. Mahak saruk tawna asuna pulis singduda harakli. Miyana masi susaini habi yaroi. Kanagumba amagi khujin thawrang soidana oigani. Pulis singna amta kupna thigatpiyo hajari. Aigi imung manungda karigumba thamoi sokadaba problem amta lekhide. Ngarangdane aiga makhoi puna harau tayamna wari sakhibado. Imungsigi miyoi khuding kanadasu akaiba sakhibasi leite. Ngasigi aigi ifamda thokliba thawdo ase mase kanagumba amana soidana tawbo oigani. Masi susai nate. Asumna ngana ringai tanjasida pulis nupa khara ahalwaraba ama makhoina leiriba adomda changlatlaga asumna harakli. Pulis nupa aduna ibema khura wamta haijage. Khura na hagadoriba wase ibema na thajadabasu yai. Adubu wase khurana haigenadi hekta khalle lanadi launuko. Miya tablapna khura hekta haibiyo. Pulis nupa aduna khura se laishon tinshongi maramda akhangba khara leijai. Ada aina ngasaidagi yumsigi akoibada asum chatlaga yengba matamda khurana chingnaba ama lei. Habadi siriba misi asi laishon tinsonga mari khara leinaramgadabasu mali. Imungsigi kanaguma miyo amana tawbasu mali bema. Miya nupadugi wahaida saruptana khumlakli. Miyana khura karino haibiribasibo. Aigi imungi mina karamna tawdoino. Imungi miyo amana tawbo oradi tawriba mi adudi hingpam thoktabra. Ai khurana haribado thasaba ngamde. Hoi ai isorbudi yamna thasajai. Aduma oina hiramasida isor singsimbadi ai pamjade. Aduga amana misi asi ai susani habasu ai isana yajaningde. Masi kanagumba amana soidana tawbo oigani. Pulis nupa amanasu asumna harakli. Aisu tadana haribasida yamnamak thasaba ngamdrabasu khara makhaidi thajai. Maramdi khurana asumna habase ai hama matamda adumak asumbo oigalni. Amuksu miyada onsilaga aduna ibema wakhanmuna khanko hana akhogidi ibemana tawse habado adum tawdabani. Adubu akhogi mamangda asigumba kya thanakibagi ibemada khurana habani. Aigi wadi ahaiba amaibara amaibira amaga hana amta tanabiyo. Miyado wakhan wana thamoi sokna leringai tanza asida pulis singduna amu adumnaga hajilakpaduda maha wakhandu phathaba ngamdre. Miya sodu sauna honduna masadu phathanaba hotnajai. Asumna sumhaukibana pulis sing adusu mafamdubu yengsinba thigatpa yaba thigalamduna amu hankre. Sunita ibohan sanato manasingba makhoisingi masa singdu chatnabigi matung inna mathang mangam pomba loina pangthokre.
Miyasu mahakna yadabadagi yum aduda adumak mathau mangam khuding loidriba phaba leini haiduna lehore. Numitugi numidangni Miya saksangda mahak phanam chaningdrabasu bembemgi damaktani haiduna kari karino saba yaba kharasi semli. Bembem nakanda mamagi manakta tumina laidi ma paiduna lepaga sanari. Miya amusu masada yengli. Bembem asam sanaramadagi khonjen ama tarakli. Tarakliba khonjense bembem khaktani. Miyadi taramde. Bembem tumina tarakliba khonjen adugi maikeda khongdu thangba haurakli. Miyadi tawriba thabaktuda wakhal lupsinkibana bembemna sakibadu uhodre. Khonjen aduso bembembo asum koropagumsu tawri. Lao nangna sananaba laidi miyam ama pige. Lao bembem masadu gyan takidre. Masadu tarang amada khonjen adugi maikai tamna lakli. Khonjen aduso bembembu kauba lepte. Hene dum naksilakli. Bembemsu tapna khonjen aduna kauribadu khumlakli. Bembemna ai lae aigi laiti piyo. Ai lae aigi laiti piyo. Ai lae aigi laiti piyo. Asi haraga khonjen adugi maikeda aduma satli. Bembem asum lakwana Sunita hoina thori yanduna lekidaba mafam adu yaure. Bembem Sunita Ibohan makoina lekidaba mafam adugi makhada saplepi. Ngihak asum leplan maga manga adu krok thekpa horakli. Makut masadasu prek lauba makai thekli. Yengbada akibagi saktamni. Somnana kamdauri Miya henjangdu thongna mahakti dumak masanupi bembem magi manakta leiribo ninglaga asumna harakli. Miyana bem isabu saklama bro ima loisilakle ngihaktang ngaikoko. Miya wasi haina amusu nakanda leiriba thumdu lauduna hensangda hapsili. Miya masana karisu khunloktaba aduda nakanda habi yengthorakli. Adubu Miya masinda tamna sumna soli. Miyana haima karomda sakrajano asi angangsibo aina sida leyu haraga magi haunabisa adum tawraga leiramniba. Amusu thongliba hensangdu yengi aduga hensangsisu losangadaba ngeha watli. Masigi angangsideba maise khara leidaraga thanamlage. Asi haraga Miya mairidu khara pikna leithei. Aduga kisandagi bembembo asumna kauna lakli. Miyana bem imagi bem bembem. Amusu akoibudu yengi aduga masinda tamna sumna soli. Miyana masigi angasibu karomda lekhrage me. Phamungda hana amta yenglukige. Miya wahise haraga phamungda sangduni yengi. Adubu masana leiba udaba aduda pakhatna asumna sonjari. Miyana karomda lekhrabjano aidiba masi angangse. Asumna Miya atopa kasingda amu sangduna masanupi bembembu thiba horakli. Somdana bembem masadu prakpik theklambadagi masadu tamna paikhalakli. Masadu Sunita hoina lekidaba mafam aduda masadu thekduna paikhalakli. Amusu hauna akiba maungda nolokli. Miya masabu asum thirakbada masana leiramliba phibam adu ubada Miya masadu ngakpa pakhatpa akiba pumba pulapun sankre. Miya masadu tu kya usumki. Punsida amta ukhitriba matawni. Miya khojenauna masabu kaurokli. Bem Miya asi haraga bembengi manakta kanna sensili. Miya khonglei thuna mangda leiriba chair duda pranglawna songkhatli. Aduga mathakta khonjen hauna akiba maungda noklaga pariba bembengi makhongdu taplawna paisili. Bembem Miyana dumna torpa duda Miyada tungon silaga leramba manga adu proklawna theklaga leithorakli. Aduga mayadu lahawna katholaga mamitusu
safumu launa pangthoklaga hauna nolakli miya bembengi mataududa khambre khangi adubu miya masadu phathajaduna akiba phauda bembengi makhongbu kanna paisili aduga makhada magi areba pangam phudoklaga kanna chingdei miya bembemu mathada setna konsili miya masanupi bembengi makhutu kaplongna pakhatli aduga manam namthokpi masanupibu gyalaknabu hotnari miya bembembu khonjeni laptongna asumna kauri miyana bem bem nangbu amta gyan tarose se miya amusu bembembu konsilibado thadoklaga masadu nomi amusu bembemgi masadu tapta paiduni yengi miya pakatna bembembu amusu kawi miyana bem miya masadu pakatpana slore mahak kari karam tawraga bembembu gyalakani khangdre miya bembembu mathada amu konsili amusu konsilibado thadoklaga gyalaknaba haiduna masa nomli aduga amusu miya pakhana koibada yengi adubu masanupidi masado mamitu launa pangduna ahingba amada adumak tumina manglaga yengli asumna ngihak lerba matung bembem mami anidu tamna usilakli aduga khonjen pikna asumna harakli bembemna ima miya bembengi mataw asida masabu salauna pamkhatli aduga phamungda pusalakduna masabu phajana hiphalli miya ngahakti bembengi manakta tumina hiptuna lei aduga wakhanda tapna asumna khalakli miyana karino ngasiene uriba singsibo ngasai police singaduna harambado asumba oridra maduna asumba oramlaga ai kari tawgani miya asikhalaga masanupibu hafet yengi aduga tapna phongdagi kumtharakli miya tapna kadudagi thorakli aduga yumdugi ka khuding changduna yengba haurakli miya asum satna wakhanda amu asumna khalli ai ka khuding changlaga karigumba thodo asigi likhun oiba yaba amata orabasu ai thidaba yade ai isada akiba phabo yade thona laitaba yade asikhaladuna miya ka khuding changduna thiba haurakli miyana asum thirakpana sanatombagi kadu yausilakli miya kaduda changduna koyeng yengi miya changsinduna wardrobe adu hangduna thiba haurakli miyana asum thirakpa matamda dari ama leiribadu ubada tapna lokhatli mahak daidu ubada masadu leitajaramde miyagi masa pumba dari aduna singkibagumsu tauri miya masinda tamna asumna soli miyana karibu iriba dari asida aibu dari asibu paraga yengadra ai paraga di yenglage karigumba langla amadi soidana phangani haina aigi thamoy asina hairi miya tamna dari adubu paba haurakli dari adugi ahanba leimaida asumna iramli punsigi kangomdraba thaudo miya amusu anisuba leimai adu phakatli iramli anisuba leimaidasu zauna asumna angakpani angakpa punsise angakpana thalare masidi thajarudaba thajadaba gyagi marakta nangsu amaniko miya masa adu hena dari asibu paningba phawrakli